Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar, walillahil hamd. Geutanyoe pat nyang teugleng ka kheueh theun yok-yok. Meuhana theun yok-yok nyoe ka jeuet theun teungoh malam. Jadi, geutanyoe nyoe ureuëng beuet na tabeuet kitab-kitab tasawuf. Watée takalon peujalanan keuhidupan para ulama-ulama di dalam menjalankan atau paleng kureueng mempertahankan akidah dan keislaman gobnyan, nyoe hana saah nyang tidak bermasalah. Apalagi di geutanyoe nyoe, uroe teubleuet mata susah. Kadang-kadang watée teungeut lalom po lét lé bui atau lé ulée. Jadi hana saah nyang hana susah. Nyang meunan susah nyoe na kheueh peundidikan, bukan susah nyoe na kheueh keuhinaan di geutanyoe. Pakon han hina? Kareuna tujuan dasar karir geutanyoe nyang na, walau iqra, walau masailai, walau peue nyang jeuet teuh, geutanyoe nyoe bék tapike ilong nyang ka malée seumeubeuet hana action ataupun hana pede, hana nyoe, hana jih. Watée kheun kun muta'alliman, aliman au muta'alliman, itu lafai mutlak. Meudak pih geutanyoe seumeubeuet iqra aliman cit. Meudak watée that nyan aliman cit. Artinya, hargailah karir ilmu yang ada di dalam menjalankan karirnya. Cubalah dia mandum tahormati karir tersebut di ateueh keumampuan geutanyoe. Ka lam sujud, awaknyan na keusatuan masalah dana. Aneuk i rumoh, peurumoh i rumoh, nyan na peue pajoh igaji nyan. Jadi ureuëng-ureuëng tinggai di, jimita péng untuk kirim keupada ureuëng nyang jak hijrah-hijrah. Meunan jih. Óh lheueh nyan ta-eu lom, seulaén geutanyoe ureuëng Islam, kon makna tapeugah gét kafé. Pasai ka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ya ayyuhal alimun wal muta'allimun. Dalam rangka menyambut Hari Raya Kurban, bagaimana yang dipaparkan oleh beliau Muzakir, kehendak beliau kepada Allah Subhanahu wa Taala, seolah-olah anugerah Allah, kamoe suak, kamoe bayeue dan waréh. Dan geusaksi di malaikat, ureuëng nyoe, aneuk nyoe, rencana nyoe, ngat saboh tanah mata untuk dayah Nurul. Maka bagi kamoe nyang nama pihak pengurus dayah, sangat mengucapkan terima kasih yang setinggi-tingginya. Dan beliau, pandai ngomong, ada pedang yang lain itu, mempertahankan balai. Bersama Abu Samalanga, walaupun balai yang mana, tetap kita mempertahankan dengan ada lemah lembut apabila panas orang dengan sabar. Sabar itu merupakan air. Panas itu merupakan api. Ia ngapui dalam dunia nyoe dalam kiamat, tetap ada apui. Menangi. Demikianlah. Dalam hanya masalah ini. Beuseumangat. Beuseumangat adalah sangat penting dan pokok utama. Ingat nyoe, ilôn sejak 2016, lôn masuk dalam sakét-sakét. Tetapi dalam sakét nyan, dalam seumangat ureueng nyoe, para guru, para santri, na ureueng jameun inoe 150, inoe hana ureueng, inoe 700 warna. Ureueng inoe hana 250. Berarti hana 1150 ureueng raja dayah. Jadi dengan semangat, berikut pula pembangunan dalam masa gendong. Nyoe hana gendong, musala nyan hana. Ya, hana gendong. Milik-milik nyang lagèe nyan, dan sistem-sistem, apa kami lagi bilang baru. Nyoe hana gendong, hana. Pandai orang hana gendong, hana. Kon-kon hana nyan, karena beuseumangat nyoe. Karena beuseumangat nyoe meunoe. Bila nyoe berhasil, nyoe manfaat lé aneuk nyoe. Bila hana lé aneuk nyoe, nyoe mungkin manfaat lé aneuk keu depan nyoe, lé cucu nyoe. Maka berdasarkan tu, ingat yakin dulu. Ya. Dan ilôn ingat lôn haba bulan nyoe. Ilôn nyoe ka tamat lam donya, nyoe dua gampông nyoe. Tapi bèk dua gampông nyoe pun, nyoe ikot ilôn, kumpulan-kumpulan ilôn, ilôn kumpulan, nyang pokok seumeubeuet ilôn tadi. Nyang ini hana tuwoe lé. Seumeubeuet-seumeubeuet ilôn lam nyoe, urusan pembangunan. Nyoe ngon bilang ipo wan ingat. Wana milék lhèe, baru woe. Man meudoa deungon meuikot lagèe-lagèe nyoe masalah pembangunan, watèe trok u gampông, ilôn hana that payah meuikot pembangunan. Iban, ijak ureueng nyang lakèe bak nyoe, nyang lakèe peugah nyoe, lakèe peugah nyan. Cuma watèe lôn perhatian kan, nah, kamoe nyan na, nyoe rumoh geutanyoe. Rumoh geutanyoe meunyoe ka peugah, Akhé kai, nyang meuuwai nyan na 14. Tapi ngon doa nyan laén berat. Man meuboh ngon ék, tangan na berat rumoh milan ngon ék meu'en nami. Ini apa yang benteng hanya benteng rumoh mi. 800 juta, banyak kan? Hah? 13 kali 12. Jadi, di pula betul ya. Rupanya watèe na dua modal, lam program nyan, 8 thôn ya. Rupanya 2 thôn, kali keudua. Nyang ingat bak laén hana mungken. Bak tabeugot rumoh meunyoe, meunyoe. Taprah ureueng na, puluh alumni keuluwa jai. Dari Kota Banjar, Makongan, sampai u Kuala Simpang. Di beutôi lé tabeugot. Jadi, watèe peugah rumoh nyoe, hana taprah ureueng, berarti 2 thôn ka jikeudua. Nyan makna-makna imbalan ngon Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe ka 20 thôn ka seumeubeuet, dalam keadaan pemerintah, dengan berkat bantuan dari masyarakat, berkat bantuan dari alumni, berkat bantuan dari pelajar. Nyoe kon makna nyoe, nyoe ka seumeubeuet gampông bak dalam keadaan pemerintah. Jadi, hayeue nyang banyak pemerintah. Nyoe hana jih pemerintah that. Meudahi meulalu. Memang kiban jih. Nyang pemerintah nyan baik meunyoe. Ngon dari meunyoe, nyak banyak amal nyoe. Cuman nyang banyak pun banyak akhé, nyak akhé hana. Nyan masalah nyan. Cuman nyang ini becak nyoe. Bahkan berat memohonan. Memang inoe makanan nyak hana nyak ilèe. Memang tahu jimi lé leumpông, jimi lé masyarakat, jimi lé nyoe, meurumpok hana nyang Malaysia luar negeri. Maka insya Allah hana nyak ilèe. Untuk nyak. Nyan masalah nyan. Teumasok di nyoe na. Ngon waktu 8 thôn. Rencana neupeugah ulang tahun. Ulang tahun Daud Talimin. Kami ulèh ngon na kamoe nyoe na masalah nyan pun. Lepas ulang pun nyang belajar nyoe singoh. Itu semuanya kami betul. Ini orang tu mula. Oh, PR. Jadi PR nyan mana kalau mula? Bila meuseujid nyan, tadi ka seumayang di dalam, bila bangunan dalam ni ka siap, Bila milék barô Fatihah, na peugah ulang tahun tiga aneuk Talimin. Nyang na ulang tahun. Alumni beukasan, alumni lam noe nyang meubarô lam noe. Mulai dari Kuta Bada sampai Kuala Taman. Na ilmu meubleuboh, hana masalah. Dan alumni nyoe, dan belajar-belajar, dan beutau jalannya. Namun hana ulèe ngon waktu tu, hana mungkin. Mulai na peugah jinoe, jak leumah bangunan nyang lama. Ya, ya, na gak ni. Wayang, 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 wayang. Tengok aja yang kenal. Ini ohek dia mati juga. Cuma insya Allah ngon seumangat. Apabila bangunan alumni nyoe ka siap, meuseujid nyan ka jeuet seumayang di dalam. Bilék beulah barô ka siap, nyan ka peugah ulang tahun alumni dayah Daud Talimin. Kadang ulang tahun meunyoe peurunoe siap, ulang tahun ke-29. Cuma meunyoe peurunoe lam ulang tahun ke-30. Ya, nyan hana menjadi masalah. Nyang mulai dapat ulôn, dapat bri seumangat ulôn. Tapi apabila buet nyan hana buet lillahi ta'ala, hana nyang hana jeuet. Mandum jeuet. Tinggai nyan peugah rumoh mi lam noe jeuet. Peugah rumoh Abi nyang lakoe jeuet. Peugah dayah. Abi walaupun nyang mubuet nyan, lôn dah tahu, oh, peugah. Insya Allah jeuet. Man peugah nyan, dayah nyang lakoe, insya Allah jeuet. Peugah dayah Abi ni, apa? Oh, dia orang. Yo. Hana nyang hana-hana. Bila ada nama bangunan kebajikan. Ada nama lillahi ta'ala. Nyang mana-mana. Nyang ini oleh mana demikian. Dan semangat, mana semangat, kena buat Quran ya. Kau buat lagi. Kena buat kitab ya. Kau buat lagi. Kena buat kitab Arab. Kau buat lagi. Kena buat mana silakan sama yang mana. Peugah, peugah nyoe. Nyang mana laén. Peugah, peugah ya. Tadi orang peugah nyan meunoe. Deungoe tu, deungoe nak kubur nyan meumu. Nyang meunoe nyan meunoe nyan. Laén meumu nyan meunoe ya. Peugah nyoe abu kamu ekonomi. Cuma hana ekonomi, hana yakni. Cuma yang penting kuat jual nyoe. Anak nyan tak peugah budaya. Ulôn nanoe pih na lapan ma. Anak nyan budaya, ayo hana beuna nyang kuat nyan. Bahkan ulah budaya, hana beuna nyang ék meunana nyan. Untuk gaji pimpinan, hana lom jawab. Mana lom ukeue, kumae oh pimpinan macam meunana nyan, kesempatan nyan. Dan meunana nyan. Jadi, insya Allah, biidznillahi taala, hana nyang hana jeuet. Cuman hana jeuet awai, jeuet. Nyang salah kan maksudnya. Karena awai dua belas nyoe, hana nyang jeuet. Karena ulôn. Begitu pula masalah itu juga ni. Meunyoe ingat malam tu, Ustaz Duta Benteng, hana nyang jeuet. Man bèk tanya-tanya nyan. Ingat, saya meunyoe cuman nak musyawarah tu. Karena, insya Allah, apa yang tu? Mandum tu. Nyang baroesa watèe ulang tahun di Lamnyong. Nyang nyan ijak Abu Menteri, ijak awak gubernur, ijak Abu Dayah. Nyang dayah nyang dua tingkat, karena nyang dua ilong. Nyang meunyoe dong dua, mungkin menang. Dua tingkat nyang na umur. Tingkat dua, sambung nyang dua. Tingkat lhèe, sambung nyang dua. Tingkat bumbong, sambung nyang timu. Insya Allah, ada di tempat ni. Dia mau mengatakan awak pemerintah, atau badan dayah, atau masalah ni, wak main gubernur, atau masalah ni. Hanya nama, hanya belum mana orang. Nggak ulang layan. Tinggal saya masalah ni, ni menua badan dayah utama. Ina lagu. Lôn pih tanyong dayah lam nyoe. Hai Teungku Sama. Dayah lam nyoe meuteupeu dayah lôn. Kon nama nyoe, anak nama. Ha. Kenapa nyan dayah nyoe? Dayah nak berat lah. Nak nyoe aju pai. Dayah, dayah nyoe. Tinggal ni jok pai mending dayah ni. 2 miliar. Tapi Nohat, ini baru ni, apa ni? Nyang ini meunyan-nyan lah. Nyang lheueh ngon tuan nyang masyarakat daripada ngon pemerintah. Sabab pemerintah nyan meunyoe jok kan tu. Nyoe masalah ibadah nyoe meusan. Untuk meusan nggak meuteunang. Nyoe waktu sultan ibadah nyoe meusan nyoe. Bahwa nyoe meusan, meusan. Jadi, ingatan tadi, waktu kita, mana peugah nyoe? Ada 150. Na bangunan nyoe masalahnya. Oh, 150 juta. Na bangunan, bangunan 100 juta. Mana masakan yang urang-urang baru tu, bukan ramai menunggu. Mana ada olahan-olahan yang tidak enak. Sehingga kesimpulan, hana ajak dan berkomentar. Banyak hikmah yang buat permohonan. Ilôn meungalém nyang seulama droe meumaté, ilôn hana peugah permohonan. Sabab nyoe lakée bak pribadi droe. Leubeh pula jak gubunur lewat nyoe, nyoe kan Abu na peugah meumaté. Peugah permohonan mak, nyang dua miliar. Hai, seulama droe gubunur lewat nyoe, ilôn hana peugah permohonan. Bahwa bosan ngon pribadi droe Nabi, le kan droe Nabi. Cuma hana meukanan lewat ni, lewat ni nyang abong nyang mana nyang buai. Nah, salah paham awaknyan. Nah, salah paham. Karena nyan tahu masalah. Tidak ureueng ulama memang untuk menjawab aturan yang betul budaya. Oleh karena pun berarti menjadi upah. Dan upah budaya nyan hak ané suplemen. Peumulan nyang meunyoe buet nyan na roh, tidak asai dengan. Peumulan bak nyoe, tidak amen, tidak. Ada pemain. Tu amen, buet ané suplemen, tidak asai, tidak amen. Kalian banyak hukum aja. Ini anak hukum. Dah jra kata. Sehingga, na buet sama alumni di Kuning, lagèe nyoe buet nyoe lhèe blaih nyan. Mudah-mudahan masyarakat nyan beuseumangat, maka nyan milék ibu dan mak, balai dan mak, Pak Santri muktamar. Dan pengumuman kan. Jadi awak pengumuman kena udah. Jadi, umé na abang geutanyoe, anak jeuet. Abang peunuan, anak jeuet bèk tapiôh-piôh jalan. Hasé ileumèe, hasé makan, beda. Bak abi, abang di Jawa, abi Meunyoe, abi Meunyoe. Nyoe abi-abi nyang laén, tempat abi nyoe huköm, tempat abi supaya, supaya. Nyan le pada pendapat-pendapat. Abi Munci, Pak. Apabila Munci, ya. Munci dua. Han sampai teubeukalai. Jadi, watèe peugah lé Abu masalah nyan, hana peugah balai nyoe. Tapi bèk sampai jeuet keu inoe. Peugah balai inoe meunoe ya, peugah oi, oi, meunyoe meutuah dengan ya meunoe. Ya, ya. Jadi bèk sampai jeuet keu balai meunoe. Mana balai meunoe, hana lé soe. Itu boh meunoe. Peugah meunoe. Maka insya Allah mudah-mudahan apabila tanyoe seumangat beujalan, insya Allah umat nyang na soe beujalan, insya Allah beujalan. Umat nyang kana pih hana nyang hana meujalan. Jadi, ya, beu abang peugah. Nyang umat na, beu abang peugah bak nyoe. Ya, ureueng meulan nyoe, nyang bak nyoe meulan. Jadi, bak meulan. Bak nyoe celaka. Cuma tak bawa yang bak nyoe akan jadi hal-hal yang tidak menyenangkan. Sama meunoe nyang salah. Memang di peugah nyawa nyoe untuk buet hanya politik. Memang beutôi itu politik. Politik mana? Politik mana membawa kepada tuan pendidikan. Tapi kalau politik membawa kepada lain kebangsaan pendidikan, hana masalah. Bangon, pandang goyang-goyang nyoe, lek goyang nyoe, juga untuk politik. Nah, Abu Ghani berpolitik. Abu Yahya Ghani berpolitik. Abu Tanoh Merah berpolitik. Abu Kamanama berpolitik. Ya. Abu Ka berpolitik, tapi politik ureueng nyan semasa dalam pemilu. Watèe pemilu, ka lheueh pemilu, hana lé politik. Cuma di Abu Ka soe jalan. Nyang meunyoe jalan. Hana meunang, nyang meunang meunyoe. Watèe meunang meunyoe, Abu Ka bicara, "Nafa'u darajati man nasya." Kamoe angkat tangan nyan teuma, soe nyang kamoe keunan. Kapiléh cit, kapiléh, kamoe sawa, kamoe sawa, kamoe sawa. Tapi cit kamoe bantah, soe-soe nyang keunan Tuhan. Di geutanyoe pih hana gurée keunan Tuhan. Walaupun hana tapiléh di geutanyoe, di geutanyoe watèe keunan meunang, nyan pih hana tunjuk. Dan meugadang mak Abi ni pun yang ya, Abi ni semua. Siapa yang tak menang, itulah yang. Jadi, tapi nak pakai Allah. Pokoknya dia menang. Dia apa kata? Yang tak elak. Mualem Ewani, Wano. Tapi nyang bak Tuhan dia lupa lewat tangan Allah. Nyang nyan hana masalah. Karena nyang lupa Tuhan. Nafa'u darajati man nasya. Bèk na teuntang Tuhan nyan. Nyang na teuntang Tuhan, nyan ayoe han seulamat. Tapi nyang hana teuntang Tuhan, nyan ayoe teutap seulamat. Nah, beuna. Begitu pula di nyoe hana meugat pembangunan. Hana lheueh nyoe, lheueh nyoe, hana lheueh nyoe, lheueh nyoe. Meunyoe ka lheueh. Meunyoe nyoe, makanya na beuna. Nyang mana? Ya, ni. Ya, ini meunyoe nyoe, nyoe, nyoe beuna. Nyoe beuna. Meunyoe nyoe, makanya beuna. Tak beuna nyoe. Ya, ini nyang beuna. Cuman meunyoe. Oh. Berani ke sana. Ingat. Berat? Maka insya Allah, mudah-mudahan nyan mudah-mudahan Allah Taala nyang akan kana. Cuma dalam bentuk Allah Taala. Nyang dari meunoe. Bukan. Tapi, umpama na kami. Ya. Nyang kuasa na, Teungku nyang di Simpang Muhammad. Nyang peugah nyan, nyang peugah saya. Cuma nyang peugah bak tanoh, nyang peugah tanoh, insya Allah, tanoh nyang peugah milék. Peugah milék, nyang peugah milék, nyang peugah Woi, tak lama. Ya, kan hana. Cuma dia hana milék, wah. Nah, saboh lagi bak balai-balai nyang hana. Nyan balai pengajian dia. Tak saboh hana milék dia. Selama hana pasal bola nyang pun. Dia nak hana pasal bola. Selamat ni dia. Ya. Cuma nyoe bak nak peugah balai mana. Tak peugah dia pasal dah. Nyang sambung singoh. Jadi, mata nyoe, nyang sambung singoh, singoh. Singoh, lalu singoh, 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 singoh. Nyan hanya. Nyoe, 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 leubeh manfaatnya meujalan. Maka, demikianlah yang dapat saya sampaikan. Sebagai mohon diperbanyak maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.